Antivirus Flugot. Manfaatnya adalah mengobati ternak kejang, ambruk, kembung, batuk, pilek, menambah nafsu makan, serta menambah kekebalan tubuh ya guys. Cara pemakaian cukup simpel, tinggal diteteskan. Sehari bisa dilakukan 3 kali ya guys, di saat pagi, siang, dan sore. Antivirus Flugot, solusi cepat untuk mengatasi kembung batuk pilek hewan ternak.